Уый зӕрхор зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон у дыууын фарӕстӕм июль дыццӕг. Сахаты фӕтӕн амонын уыды сахаты мӕрты минуты. Йӕ рӕстӕгыл студийы сымахимӕ сты Моргуаты Лада ӕмӕ Къутӕрты Аида. Цӕй Аида, нӕ куысты фӕткмӕ гӕсгӕ афӕлгӕсӕм тӕккӕ цымыдисагдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ цы сты, уымӕ. Гъер, зӕгъӕм, абон у Тигры бон. Ӕппынӕдзухӕй бӕрӕг кӕнынц куыд Уӕрӕсейы, афтӕ иннӕ бӕстӕты дӕр. Бӕрӕгбон снысан кодтой 2010 азы Санкт-Петербурджы. Дыууынӕм ӕнусы ацы хъӕддаг сырды хуызы нымӕц хӕццӕ кодта 100 000-мӕ, фӕлӕ 2010 азмӕ бӕрцӕй зынгӕ фӕкъаддӕр сты, алчидӕр ӕй ӕмбары, цӕмӕ гӕсгӕ, уый. Мӕскуыйы паддзахадон цирчы генералон директор Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Эдгар Запашныйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ амураг тигртӕ сты 600. Эр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъуыддаг хъӕуы хуыздӕр кӕнын, фӕлӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы, хъыгагӕн, ахӕм ивддзинӕдтӕ нӕма фендзыстӕм. Абон ма бӕрӕг кӕнынц уарзон адӕмыл узӕлыны бон. Бӕрӕгбоныл бирӕ нӕма цӕуы, раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ уӕлдай ахсджиаг у, йӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард цы ацӕргӕ адӕмӕн у, уыдоны хӕстӕджытӕн. Цавӕрфӕнды зын рӕстӕджы дӕр адӕймаджы хъӕуы тыхтӕ ссарын, цӕмӕй йӕ фарсмӕ цы рынчын адӕймаг ис, уымӕн баххуыс кӕна. Уыцы хъуыддаг удыхосыл нымад у ӕххуысхъуаг адӕймагӕн. Ӕнцондӕр ын вӕййы зындзинӕдты сӕрты хизын, стӕй семӕ тох кӕнын дӕр. Искӕй зӕрдӕхудты бацӕуыны бӕсты фӕлтау уӕ бон куыд у, афтӕ узӕлут ӕмӕ лӕггад кӕнут, уӕ фарсмӕ цы адӕм ис, уыдонӕн. Рӕсӕгъ уӕдӕ нӕ иннӕ хъусынгӕнинӕгтӕм рахизӕм уӕдӕ, нӕ уазджытӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ райдайӕм. Унцукулаг угӕрдтӕ, балхъайраг керамикӕ, кубачиаг зӕрингуырдты куыст, харбукаг ӕрмгуыстад ӕмӕ Дагестаны рагон музыкалон инструменттӕ. Уымӕй уӕлдай ма цармӕй конд дзаумӕттӕ, куклатӕ, хызынтӕ, гауызтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм июлӕй ӕртыккӕгӕм августмӕ цӕудзӕн ӕртыккӕгӕм ӕппӕтуӕрӕсеон этнофестиваль «Рон». Уый тыххӕй фехъусын кодта мадзалы сӕргълӕууӕг Бзарты Алана. Мадзал байгом уыдзӕн райсом Национ музей нудӕс сахатыл. Этникон фестивалы архайдзысты Хъырым, Хъӕрӕсе-Черкеси, Адыгея, Дагестан, Цӕгат, стӕй Хуссар Ирыстоны ӕмӕ ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ. Уыдзысты дзы сӕрмагонд уазджытӕ дӕр. Фестиваль куыд ацӕудзӕнис, уый тыххӕй та нын радзурдзысты нӕ уазджытӕ, фестивалы архайджытӕ Засеты Алан ӕмӕ Косты Иринӕ. Цом фӕхӕстӕгдӕр уӕм. Цом. Изӕр хорз. Ӕхсызгон нын у уӕ уынд. Ӕмӕ куыд загътам, афтӕмӕй фестиваль нӕма райдыдта, райдайдзӕнис ӕртынӕм июлы. Ӕмӕ Райсом? Уӕвгӕ у абон дыууын фарӕстӕм у. Ӕмӕ цӕмӕй райдайдзӕн фестиваль? Фестиваль равдыст уыдзӕнис. Скодтой дзы мӕнӕ нӕхи ӕрмдӕснытӕ чи уыдон. Аланы нӕ ахӕм дзӕбӕх ӕрӕмбырд кодта, ахӕм рӕсугъд нӕ сарӕзта. Алана тынг курдиатджын адӕймаг у ӕмӕ курдиатджын сӕргълӕууӕг. Мӕнӕн нӕ Ирыстоны цы ӕрмдӕсныйадӕй чи архайы, уыдоны иууылдӕр ӕрӕмбырд кодта. Ӕмӕ нӕ алы хатт дӕр афтӕ исты мадзал ӕрӕмбырд кӕны, фӕлӕ райсом роны уыдзыстӕм иууылдӕр. Мӕнӕ ме мбалимӕ. Гер зонӕм ӕй, ӕрвылаз дӕр архайут, кӕд мӕ зоны сай уыд, нӕ? Вӕййут ацы этникон фестивалы. Ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, азӕй-азмӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ дӕр бафты, нӕ раст зӕгъӕм, дӕ хорзӕхӕй? Дыккаг хатт, фыццаг хатт Аланӕимӕ ахӕм базонгӕ стӕм. Тынг рӕсугъд, тынг дзӕбӕх уыдис. Хъуымӕ хуыздӕр уайын. Ӕмӕ уӕ чи цавӕр ӕрмӕджытӕ равӕрдзӕнис? Ӕз кӕнын сыллохызтӕ. Ӕз Аланӕимӕ йӕ тӕккӕ райдайӕнӕй куыстон ӕмӕ дзы ӕз дӕн ӕртыккаг хатт. Фӕлӕ ма мах уый размӕ дӕр куыстам ӕндӕр проектыл. Мӕнӕ куы зылдысты ӕмӕ нӕ ахуыр кодтой тӕнимӕ кусын. Уӕддӕр нӕ тынг дзӕбӕх ӕрӕмбырд кодта Алан ӕмӕ нын, куыд фӕзӕгъынц, фӕстӕмӕ нӕ сахуыр кодта ирон худтӕ куыд кӕнгӕ сты. Стӕй уӕд дыккаг аз куы кодтам нӕ ацы фестиваль, уӕд базонгӕ стӕм мӕнӕ ме мбалимӕ. Мӕ нын тынг диссаджы зонгӕ разынди. Ӕз та мӕхӕдӕг кӕнын сылвӕхӕстӕ. Ды та? Что ирон сыкъатӕ? Ирон сыкъатӕ. Мӕнӕ цӕуынӕм, нӕ? Ӕмӕ цавӕр хомагӕй сӕ фӕкӕныс? Хъӕдырмӕг у ӕви? Нӕ, сыкъа йӕхицӕй. Сыкъайы йӕхицӕй. Мастер йӕхицӕй. Нӕ ничи не фтауӕм. Йӕ Куыдтӕй се исы кӕнӕ химидӕг иууылдӕр афтӕ уӕлдайджын ис иста. Ӕмӕ Германы ныртӕккӕ нӕ стъол цы сыкъатӕ лӕууынц, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕ рӕстӕг сыл бахардз кодтай сӕ кӕныныл? Ну, къуыри иуыл. Раст дын куы зӕгъон, уӕд ӕз афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, ӕмӕ у цавӕрдӕр хомагӕй конд. Ахуыстысты. Нӕ, иуылдӕр йӕхи цветтӕ. Хъугӕй цы сыкъа рафтыдтой хомӕй конд. Афтӕмӕй талады цавӕрдӕр нӕ ӕндӕр Цыма мӕнӕ аразгӕ конд у афтӕ. Нӕ, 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 дӕгъджын ис, нӕ, афтӕ иуылдӕр йӕхицӕй иуылдӕр. Ӕмӕ сӕ фӕстӕ куыддӕр цы рӕнгътӕ кӕныс ӕмӕ дзы нывӕфтыдтӕ саразыс ӕмӕ ма сӕ ахоргӕ дӕр скӕныс? Нӕ, ахоргӕ нӕ кӕнӕм. О, дӕ хъугыл зӕххӕм скъӕтӕ никуы федтон. Слойгай куыд у мӕ. Те улцвайы мидӕгӕй уже афтӕ куыд мидӕгӕй сӕрсӕфтӕ ивы. Ныххафыс ӕвӕццӕгӕн. Ныххафт кӕны. Иу ныхасӕй, лӕг цыма у ма уый хуызӕн. Нӕ, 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 нӕ. Ӕвӕццӕгӕн дын ис дӕхи сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ кӕныс. Нӕ, уадиссаджы сусӕгдзинадӕй ницы бакусыныл хъӕуы. Мадӕмы зӕрдӕмӕ та ӕрдыккаг хатт архайыс ӕмӕ дзы фарон дӕр Йӕ диссагӕн уыд Алана фыццаг хатт куы базонгӕ стӕм, уӕд мӕхимӕ дӕр гыццыл диссаггонд фӕкӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ дыккаг хатт йӕ фыццагӕй дӕр стыр бузныг Аланӕн, уый куыд ӕртымбыл кӕны адӕмы, куыд баимӕ кӕны, уый диссагӕн у. Аланӕн бузныг, фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй ахӕм нывӕфтыдтӕ саразай, уымӕй дӕр мӕнӕ ӕцӕг сыкъайӕ, уый тыххӕй хъӕуы курдиат. Уыцы курдиат дын ахуыр ыл кодтай ӕви дын лӕвӕрд у? Мӕ фӕччӕн лӕвӕрд у. Кӕд райдыдтай, цал азы? Райдыдтон сабыргай, афтӕ сабыргай арӕзтон, сабыргай куыд кодтон, фӕлӕ уже мӕн афтӕ сӕумӕ мын куы нал исад, йӕм лӕмбынӕг ӕркастӕн мӕ мӕйы зӕгъын алоны тыххӕй йӕ ноджы фӕхуыздӕр кодтам, ноджы фӕрӕсугъддӕр кодтам. Ӕмӕ Ирина, ды дзы ӕртыккӕгӕм аз архайыс, нӕ? Ӕмӕ гъер мӕнӕ уыцы ногдзинӕдты тыххӕй ма куы бафӕрсон, уӕд дӕ хорзӕхӕй радзур ма мын ӕй. Дӕуӕн дзы гъер куыддӕм кӕсы, уӕддӕр адӕмӕн фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Германы чи рбацӕуы, уыдонӕн ацы фестивальмӕ? Ацы фестивальмӕ чи рбацӕуынц, уыдон фыццаг ӕрбацӕуынц, цӕмӕй нӕхи ирон ӕрмдӕсныйад феной. Нӕхиуӕттӕ дӕр, нӕ уазджытӕ дӕр иууылдӕр уыдӕм фӕкӕсынц. Ӕмӕ фыццаг уырдӕм ӕрбацӕуынц, уыдонмӕ бакӕсынц. Ӕмӕ сын мах дӕр бирӕ равдисӕм нӕхи ӕрмдӕсныйаддзинадӕй. Фӕлӕ ацы аз, стӕй уый размӕ аз дӕр ма ӕрбацыд Уӕрӕсейӕ дӕр, мӕнӕ ацы аз ма Дагестан дӕр ис, стӕй Мӕнӕ Кабардино-Балкария. Кӕсӕг-Балхъары. Ӕмткӕй сыхаг республикӕтӕ дзы архайынц, стӕй ма Уӕрӕсе кӕцдӕр горӕттӕ. Уыдон дӕр ма дзы архайынц. Ӕмткӕй цал стут? Цыма 35 стӕм. Бирӕ стӕм. Кӕм сӕ ис фенӕн уӕ куыстытӕ, кӕцы ран цӕудзӕнис ацы равдыст? Уыдзӕнис мӕнӕ нацмузейы, выставочный залы на Горького 8. Уырдӕм бацӕуын бацӕуын хъӕуы. Уыртӕ сӕ ныр дӕр фарон уыдис уыцы кадртӕ фарон ӕмӕ сӕ мӕнӕ уынӕм цавӕр цымыдисаг дзаумӕттӕ дзы ис, уӕртӕ кӕсут хӕззынтӕ ӕмӕ дзы цы нӕ диссаг ис. Ӕмӕ ӕхсызгон та ма вӕййы уый, ӕмӕ дзы алы адӕймаг дӕр архайы, цӕмӕй цавӕрдӕр дзаума райсмӕ мӕнӕ хуымӕтӕгӕй ма равдис, фӕлӕ афтӕ срӕсугъд кӕ, афтӕ йыл цавӕр цымыдисагдӕр нывтӕ скӕ, ӕмӕ адӕймагмӕ фӕкӕсдзӕн цыма хуымӕтӕг, зӕгъӕм, хуызын, фӕлӕ уӕддӕр ӕндӕр хуызӕн разыны. Ӕнӕуи та гъер бакӕсут, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сыхаг республикӕтӕй цы куыстытӕ ӕрбахӕссынц, уыдонмӕ дӕр, ӕндӕр адӕмы фӕлтӕрддзинадмӕ дӕр ӕмӕ дзы уӕхицӕн исты райсут, ома дих кӕнут уӕ фӕлтӕрддзинад. Алы хатт дӕр кӕсӕм, чи куыд кусы, цӕмӕй мах дӕр дӕлдӕр ма уа. Стӕй афтӕ куы базонгӕ вӕййӕм, нӕхиуӕтты дӕр ногӕй-ногмӕ базонӕм. Ир афтид Аланимӕ кӕй базонгӕ стӕм, уый цы сызгъӕриндзинад у. Мӕ ма иннӕ республикӕйтӕ дӕр куы базонгӕ вӕййӕм, уыдон дӕр афтӕ. Стӕй ацы ӕмбырды ахӕм зӕрдӕхӕлар адӕм сты, ӕмӕ сӕ иунӕг дӕр йӕ сусӕгдзинӕдтӕ нӕ фӕхӕлар кӕны. Алхатт дӕр сӕ радзуры, алхатт дӕр бацӕуӕм ӕмӕ стӕй сӕм нӕхӕдӕг дӕр кӕсӕм, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, ис нын кӕдӕм тырнӕм, уый. Хуыздӕр Курдиатджын адӕм устут ма, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй кӕрӕдзийӕн дӕр хос кӕнут. Кӕрон нӕй курдиатӕн раз бафиппайдтай. Нӕ фыдӕлтӕ куыд зыдтой, цӕмӕй ма фӕрӕдийа, уый тыххӕй ӕз кӕд нӕ фыдӕлтӕ куыд арӕзтой, афтӕ. Фӕлӕ дӕ бон мӕ хуыздӕр исты бафтауай. Махер цӕмӕй нӕ фыдӕлтӕ куыд арӕзтой, уый тыххӕй хъӕуы литературӕ, цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ. Кӕцӕй сӕ райсут? Ис ахӕм литературӕ, пайда сӕ кӕнут уӕвгӕ? Нӕ, мӕнӕ мӕнӕ Гойша хабар мӕн зынгонд уыдис, уымӕн ӕмӕ кӕмӕй кӕмӕй срайстай ӕмӕ кӕмӕй сахуыр кодтай, ничи кодта ахӕм куыстмӕ. Иууылдӕр афтӕ, кӕм фӕрӕдизынӕ, кӕм нӕ фӕрӕдизынӕ, Иу ныхасӕй куыстай ма афтӕмӕй, кӕм раст загътай, кӕм-иу фӕрӕдыдтӕ, кӕм нӕм афтӕмӕй кодтай. Мӕ Махер, куыд загътам, афтӕмӕй ма дзы уыдзӕн концертон нӕ программӕтӕ дӕр ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дзы та цымыдисагӕй адӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой. Афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ сӕ райсом сцымыдис кӕнӕм, ӕмӕ сӕм иу дӕр ӕрбацӕуой. Ацы аз дзы ӕрбацӕудзысты ӕмӕ равдисдзысты Киевская звезда, зӕгъгӕ. Ӕрбахуыдта Тувайы, кӕд нӕ Саимы уыд. Ӕмӕ уыдон скодтой костюмтӕ дӕр. Уыцы костюмтӕ та скодтой Долина царей кӕм ссардтой мын археологтӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ. Мӕ уыдон скӕндзысты стыр концерт, мӕн равдисдзысты уыцы Уый райсом? Уый уыдзӕн ӕртыккаг. Ома къухкӕнат. Къухкӕна, вот. Райсом та мӕнӕ нӕхӕдӕг уыдзысты. Райсом махмӕ ӕрбацӕудзыстут кӕсынмӕ. Ӕнӕмӕнг хъӕудзӕнис бацӕуын. Мӕ мамӕ ис ахӕм фарст. Раздӕр нӕ фыдӕлтӕ цы дзыллӕ кӕрмӕзды кӕй домбы ис, уыдон кодтой, оцыл-иу бирӕ кусын хъуыдис, цӕмӕй ӕндах скӕной. Уыцы цыллӕ ӕндах хуымӕтӕджы нӕ уыди. Ома тута бӕласы мӕмӕ гӕсгӕ кӕлмытӕ куы сӕ рассӕгъон, что сӕ сфыс, что сӕ... Калм къуыбар куы скӕна, уӕд ӕй ӕрӕмбырд кӕ, цӕмӕй йӕ ма хуынкъ кӕна, стӕй ӕнӕхъӕнӕй цалынмӕ уӕдмӕ сӕ амбырд кӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ фыцгӕ доны ныккал аджы, мӕ дын дӕ хуым ацахсдзынӕ ӕмӕ райдайдзынӕ къахыл тухын. Дӕхӕдӕг зоныс уыцы ӕндах кӕнын? Ӕндах кӕнын зонын, о, фӕлӕ мӕхӕдӕг ныридӕгӕн нӕ фӕкӕнын. Уымӕн ӕмӕ йӕ аргъмӕ гӕсгӕ уыцы тута кӕлмытӕ цы ӕндах балхӕньой, аргъ вӕййынц. Стӕй Ирыстоны... Мӕ цы ӕндах балхӕнс, уый сыллӕндах вӕййы ӕви Уый вӕййы сыллӕндах ӕмӕ фелхӕнын, ну, ӕз мӕхӕдӕг фӕкусын Италийы, цы ӕндах ласынц, уымӕй. Стӕй иу хатт Японийы. Уый зынаргъдӕр вӕййы, мӕ къухы куы бафты, уӕд уый. Нӕуый та Италийы. Мын афтӕ бадын мӕ бизнес ӕрхъуыды кодтон. Иу цалдӕр хъуджы балхӕндзыстӕм, стӕй тутатӕ ныссадздзыстӕм. Бакӕнут ма уыцы хъуыддаг. Мӕн ӕндӕхтӕ араздзыстӕм. Ӕххуыс кӕнӕм. Мӕнӕн уыдзӕнис. Искӕцӕй нӕ ласдзыстӕм. О, мӕ сын искӕцӕй нӕ ласдзыстӕм. Ды та скъӕтӕ дын исчи ӕрбахӕссы ӕви куыд сӕ ссарыс? Кусӕг дӕ хомаг кӕм ссарыс? Хӕсгӕ дӕр кӕнынц, мӕхӕдӕг дӕр фӕфагурын. Ам бынаты дӕр африканский дӕр ис. Африкӕйы ма дын цы чи уырдӕм чи ацӕуы? Нӕ, ласынчы, ласынчы цавӕр. А, ома интернет тыгъдады скӕныс заказ, ма дын сӕ ӕрбаласынц. Федтай, куыд хъӕуы куыст уарзынӕй. Чи зоны, ма исчи дӕ фехъусдзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, Ирмӕ ми сыкъатӕ ӕмӕ сӕ ӕрбаласынӕн кӕмӕ сӕ ласынц. Ома нӕхи бынӕттон хъуццы сыкъатӕ нӕ цӕуынц? Цӕмӕн нӕ мӕнӕ сты? Уыдон, уыдон сты. Мага кӕд зӕнадон дӕр Индия та хъуг тынг ду кадджын. Ис ма дӕм фарст? Нӕ, ай мӕнӕ мӕ гӕсгӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Гъемӕ уӕдӕ дарддӕр аныхас кӕнӕм. Сымахӕн мах зӕгъдзыстӕм стыр бузныг ӕмӕ нӕ дарддӕр фӕнды рахизын иу цавӕрдӕр цымыдисаг ӕрмӕгмӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ къухӕй дӕсны куы уай, уӕд дӕхи ӕмӕ дӕ бинонты дӕр фӕдардзынӕ, нӕ? Йӕ физикон ӕгъдауӕй фидар куы уай, уӕд та дӕхи цард ӕмӕ искӕй цард дӕр бахъахъхъӕндзынӕ. Айдагъ бамбӕрстон, дын дӕ хъуыды ӕрӕджы Фиагдоны цы цау ӕрцыд, уый кой кӕй кӕныс. Раст зӕгъыс, Ладӕ, нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ базонгӕ, ӕцӕг лӕгдзинад чи равдыста, уыцы нӕлгоймагимӕ. Уазӕгты Албег нӕ фӕтарст цардӕн тӕссаг уавӕртӕй. Кӕйдӕр сывӕллоны аирвӕзын кӕныны тыххӕй йӕхи баппӕрста знӕт цӕугӕдонмӕ. Нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕгмӕ ма бакӕсӕм. Адӕймаг лӕгдзинад кӕм ӕмӕ кӕд равдисдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Уӕлдайдӕр та искӕй цард ирвӕзын кӕнын куы бахъӕуы, алы уысм дӕр сызгъӕрины аргъ куы вӕййы, уӕд уӕндон къахдзӕф свӕййы ӕцӕг лӕгдзинады дӕнцӕг. Иуӕндӕсӕм июлы сӕрдыгон тӕвд бон Уӕзӕгты Албег йӕ бинойнаг Дзерассӕимӕ лӕууыд йӕ хӕдзары балкъоныл. Ӕвиппайды цӕугӕдоны рдыгӕй райхъуыст фӕдисы хъӕр. Дзерассӕ уайтагъд бамбӕрста, доны чидӕр кӕй ныххауд, уый. Цӕугӕдонмӕ былгӕрӕтты згъордта сылгоймаг ӕмӕ лӕгъстӕ кодта, цӕмӕй йын баххуыс кӕной. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дон ласта сывӕллоны. Хӕдзарӕй куы ралыгътӕн, уӕд уартӕ хидылӕй мӕ бон не сси рцахсын уӕртӕ хидыл. Мӕ мын ардӕмты рахаста. Ну, мын ам ма ӕрцахстон. Мӕ мын ам зӕрлӕпп алӕууыди дурыл, мӕ ма мын уый фӕкасти мӕ мын ардӕмты рахаста. Мын ам ӕрӕвӕрдтам стӕй. Знӕт цӕугӕдон лӕппуйы ахаста 300 метры. Кӕй аирвӕзт, ууыл бирӕтӕ ныр дӕр дис кӕнынц. Тынг стыр ӕмӕ цыргъ дуртӕй уӕлдай ма цӕугӕдон йӕхӕдӕг дӕр арф у. Уымӕ гӕсгӕ йӕм бирӕтӕ хӕстӕг бацӕуын дӕр сӕ ныфс нӕ хӕссынц. Видимо, иунӕгӕй нӕ рахастаин уыцы лӕппу мӕм куы нӕ фӕкастаид. Дурыл алӕууыди ӕмӕ, дам, йӕ къах, йӕ къахыл, дам, хӕцын. Мӕ афӕллад, ну куыд мӕ улӕфт ӕхгӕдта уӕд Фӕлӕ хъуыды ма не бамбӕрстон, ӕфсин куыд рауади, ӕргомӕй куы зӕгъӕм, уӕд. Албеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ лӕппуйы донӕй куы систой, уӕд йӕ буар иуылдӕр цъӕх уыд. Аирвӕзынӕн ӕнхъӕл ын нӕ уыдысты, фӕлӕ йыл архайын райдыдтой. Сывӕллон йӕхимӕ куы рцыд ӕмӕ куы скуыдта, уӕд ирвӕзынгӕнджытӕн сӕхи тас дӕр ӕрцыд. Хъуыддагӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон ма йӕ ныр дӕр ӕрымысынц, Уӕзӕгты Албег донмӕ йӕхи куыд фехста ӕмӕ сывӕллоны куыд аирвӕзын кодта, уый. Бирӕ хъуыды кодтон, ӕз мӕхи уырдӕм баппӕрстаин. Мамӕ, там куыд райдахиуӕдитӕ, мӕнӕ куы зӕгъын, нӕйджы рахизӕн, стопроцентный смерть афтӕ. Ну, чудом, чудом. Ер мӕнӕ мӕ бон нӕ баудайд. Ну, может, богап кодтаин, фӕирвӕзгӕ нӕ фӕкодтаин. Албегӕй нӕ хъуыды кӕны, доны куыд ныгӕпп кодта, уый. Йӕ лӕгдзинады тыххӕй уӕвгӕ дӕр дзурын нӕ уарзы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бынаты алчидӕр афтӕ бакодтаид. Фӕлӕ йӕ чи федта, уыдон йемӕ разы не сты. Ӕррадон у, тынг ӕррадон. Албег йӕ тӕхы фӕрсы, уый иуы дон зоны. Найгӕ дӕр скодта ме зоны гыццӕ дӕр. Хам райгуырди ме зоны доны. Куыд чырогӕп кӕнос? Фӕлӕ тынг фӕтарстӕн, тынг фӕтарстӕн. Тынг просто куы ахъуыды кодтон сырсыдаид схъӕбӕрвад просто дыздӕй кодтон афтӕ. Не, не ӕмбӕхсын мӕ сӕсыгтӕ дӕр афтӕ. Йӕхицӕн виднес кодтон, как будто ничи ныхасид кодтон. Нӕлгоймагӕн не мбӕлсӕстытӕ калын. Слабость къуымӕлӕг ма ӕвдиса. Фӕлӕ сусӕгӕй я слабость показал. Мӕ сӕсыгтӕ калстум ӕмӕ йӕ куы ахъуыды кодтон, что не дай бог. Албег райгуырд ӕмӕ схъомыл Уӕллаг Фиагдоны. Ам каст фӕцис астӕуккаг скъола дӕр. Йӕ гыццылӕй нырмӕ уыд ӕгъдауджын, алы хъуыддагмӕ дӕр бӕрнон цӕстӕй чи каст, ахӕм адӕймаг. Хъомыл кодта бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн. Йӕ бон цӕмӕй уыд, уымӕй ӕххуыс кодта йӕ ныййарджытӕн. Гыццылӕй нырмӕ архайдта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уый тыххӕй-иу суанг горӕтмӕ дӕр араст. Цалынмӕ скъолайы ахуыр кодта, уӕдмӕ 9 азы фӕцыдис ардыгӕй горӕтмӕ, цӕмӕй йӕ тренировкӕтӕ исчи кӕна, зӕгъгӕ. Ма-иу куы кӕдӕм йӕ рахъуыды кӕнут, ардыгӕй горӕтмӕ ацу, и йӕ мадмӕ йӕ фыдӕй ӕхца никуы ракуырдта фӕндаггаг. Фӕлӕ-иу афтӕ поворотты лӕугӕ-лӕугӕ-иу ацыдысты, кӕм искӕй машинӕйыл, кӕм ну, автостопом уырыссагау куыд фӕхонынц, афтӕ. Мӕ 9 азы фӕцыдис афтӕ. Сӕрдӕй, зымӕгӕй, ӕмӕ-иу зымӕгон дӕр-иу йе зонут раджы баталынг вӕййы, ӕмӕ-иу повороты талынджы уыцы уазалы лӕугӕйӕ дӕр-иу баззади. Скъола каст куы фӕцис, уӕд бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ физикон культурӕ ӕмӕ спорты факультетмӕ. Уый фӕстӕ ацыд Петербургмӕ. Фӕлӕ тренировкӕтӕ нӕ ныууагъта. Уым базонгӕ дунейы чемпион Балаты Маратимӕ. Албег ын ӕххуыс кодта йӕ профессионалон фӕндагыл. Тынг бирӕ рӕстӕг нал федтон кӕрӕдзи, нал федтон. Ӕмӕ ӕз мӕнӕ Балаев мӕ ныццыдтӕн цӕттӕ кӕнынмӕ. Мӕ махӕй мӕ фембӕлдис. Хӕдтӕхӕг куы рбадтис, уӕд ӕз растдӕн, ӕрбаласта мӕ уырдӕм. Мӕ мӕ фарсмӕ уыдис. Ӕххуыс мын кодта, цӕмӕй Маратӕн исты нихъус истуа, михъус истуа. Мӕ разы лӕди куыд мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр афтӕ. Албеджы кӕддӕриддӕр фӕндыд, цӕмӕй Фиагдоны сывӕллӕттӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайын фадат уа, цӕмӕй сӕ уый тыххӕй горӕтмӕ цӕуын мауал хъӕуа. Йӕхицӕн дӕр ис цыппар кӕстӕры. Архайы, цӕмӕй канд йӕхи хъӕбултӕ нӕ, фӕлӕ цы сывӕллӕттимӕ кусы, уыдон дӕр царды мидӕг раст фӕндагыл слӕууой. Нӕ лӕппутӕ уынджы кӕй нӕ распас кӕнынц, кӕй нӕ рабыр-бабыр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ зонут, алы сывӕллон дӕр у, алцыдӕр хъуамӕ кӕмдӕр бамидӕг уа, цыдӕртӕ фена. Ӕмӕ ӕнцад бадын йӕ бон нӕу. Мӕ йын хъуамӕ йӕ къухтӕ дӕр, йӕ сӕр дӕр хъуамӕ исты хъуыдыйӕ байдзаг кӕнай. Мӕ хёй тыххӕй тынг ахсджиаг хабар у хёй. Мӕнӕ сӕм хъӕбысӕй хӕцынмӕ кӕй цӕуынц, тынг ахсджиаг хабар у. Стодӕй йӕхӕдӕг дӕр йӕхи зӕрдӕ йӕхицӕн нӕ уадзы, мӕнӕ абон зӕгъӕм мӕ сӕр рисы мӕ дон нӕ бацӕудзынӕн ницы хуызы. Спортзалмӕ бацӕуы йӕхӕдӕг фыццаг ӕмӕ дзы рацӕуы фӕстаг йӕхӕдӕг дӕр ӕппӕт фӕстаг. Цух сӕ ницӕмӕй уадзы. Ныртӕккӕ йӕм цӕуынц 40 сывӕллоны. Уӕзӕгты Албег сын уыд хъайтар ӕмӕ лӕгдзинады дӕнцӕг. Ныр та уӕлдайдӕр. Ӕлборты Алисӕ, Туаты Валерия, сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Цард куыд амоны, афтӕмӕй чысыл горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ ӕмӕ культурӕйы къабазы кусджытӕ. Ӕмӕ кӕд ныронг ахӕм программӕтӕ куыд хъӕууон ахуыргӕнӕг ӕмӕ хъӕууон дохтыр куыстой, уӕд ма сыл ацы аз бафтыд культурӕйы хъӕууон кусӕг дӕр. Ахӕм уынаффӕйы тыххӕй президент Владимир Путин фехъусын кодта 2004 федералон ӕмбырд азы федералон ӕмбырдмӕ сидты. Программӕ кӕд райдайдзӕн кусын ӕмӕ дзы кӕй бон уыдзӕн архайын, ууыл та ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары директор Лалыты Хъазыбег ӕмӕ Горӕтгӕрон районы администрацийы культурӕйы хайады хицау Табуты Георгимӕ. Уезӕр хорз. Ода Лада ногдзинад нӕ сахуыр стӕм хъӕууон дохтырыл, сахуыр стӕм хъӕууон ахуыргӕнӕгыл, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм хъӕууон культурӕйы культурӕйы хъӕууон кусӕг та фыццаг хатт хъусӕм, хорзӕхӕй радзурут ма Дуал Хъазбег дӕуӕй. Мах дӕр рагӕй хъусӕм, фӕлӕ нын тынг ӕхсызгон у. Уӕллӕй культурӕйы къабазы цы хорз адӕмтӕ кусы, хъӕуты дӕр, районты дӕр, уыдонӕн стыр ахъаз стыр цавӕрдӕр хуызы циндзинад, кӕмдӕр бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ фӕзынд фадӕттӕ. Уыцы фадӕттӕ нӕ уыдысты ӕмӕ нын уымӕ гӕсгӕ тынг ӕхсызгон у. Ӕхсызгонӕй бакуыстой ам нӕ хицауад дӕр, ӕхсызгонӕй бакуыстой нӕ культурӕйы министрад, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр уыдон сты дуне гӕххӕттытӕ, дуне пакет, стыр пакет, алцыдӕр фыст кӕм ис, уый. Уыцы пакет, документты пакет ныртӕккӕ ис фенӕн нӕ культурӕйы министрады сайтыл хицӕнӕй ӕвӕрд сты, уымӕн ӕмӕ ацы программӕ Куыд ӕй зонӕм, уымӕ гӕсгӕ у ӕндӕр йӕ уӕлӕ цы программӕ ис «Семья», зӕгъгӕ, уыцы программӕйы ӕвӕрд сты бирӕ ӕмӕ кусдзӕни бирӕ азты дӕргъы. Нырма уал сӕ пълан скодтой ӕртынӕм азмӕ. Уӕвгӕ та куыд зоны, афтӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нудӕсӕм азы райдыдтой ацы программӕйы тыххӕй дзурын, фӕлӕ уӕд хъӕууон ахуыргӕнӕг, хъӕууон дохтыр фыццаджыдӕр ист ӕрцыдысты, ныр та рахызтысты ацы программӕмӕ дӕр. Ӕмӕ ма зӕгъ, нӕ республикӕ архайдзӕн, уый бӕлвырд у, фӕлӕ цал адӕймаджы бадӕтдзысты сӕ курдиӕттӕ, уыдон ныронг зынгонд сты, афтӕ зӕгъӕм. Ныхас рагӕй цыди, мӕ фыццаджыдӕр цыди ныхас ӕргом кусджытыл. Йӕ ахуыр чи фӕци, хисты уӕлдӕр ахуырад, стӕй астӕуккаг ахуырад, уыдоныл цыди ныхас. Йӕ дипломимӕ дарддӕр кусынмӕ хъӕумӕ куыд ацӕуа. Цы базыдта, уыдон байтауа, цӕмӕй куыст фӕива. Уымӕн ӕмӕ йӕ рагӕй дӕр ӕмбарӕм мах дӕр, стӕй йӕ Мӕскуы дӕр зонӕм ӕмбар рӕстӕг ивы, ӕмӕ уыцы ивддзинӕдтимӕ хъуамӕ фӕсивӕд хӕссой ног улӕфт, ног цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ, ног фӕзилӕнтӕ. Уыдон та ӕрмӕстдӕр фӕсивӕды къухы сты. Уыдонмӕ ӕмдзу кӕнынц рӕстӕгимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй бирӕ хӕдахуыр курдиӕттӕ фӕзынынц хъӕуты, хӕхты, дӕрддзӕф ран. Профессионалтӕ се ппӕт дӕр рацӕугӕ сты хъӕутӕй. Уыцы курдиӕттӕн се мбис гӕнӕнимӕ 1% ам горӕты, иннӕтӕ иуылдӕр хъӕутӕй. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ культурӕйы министрад бакуыста, уымӕй уӕлдай культурӕйы министры рӕстӕгмӕ барты хӕстгӕнӕг Рӕмонты Маринӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрӕмбырд кодтам уыцы документтӕ скодтам, стӕй ӕрӕмбырд кодтам фӕсивӕды районты управлениты хицӕутты, библиотекӕты минӕвӕртты, музыкалон скъолаты, аивӕдты скъолаты минӕвӕртты ӕмӕ се ппӕтимӕ дӕр аныхас кодтам. Нӕ пълан уыди авд адӕймаджы. Ма ирдӕр ацы аз 2025 азы фондз адӕймаджы. Уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт цӕуы фыццаг аз ӕмӕ бӕлвырд нӕ зыдтам, куыд уыдзӕни, цы уыдзӕни, фаг нӕу, у фаг. 2026 азмӕ скодтам 10 бынаты. Нӕ план уыдзӕни 10 адӕймаджы. Абон уал сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой уыцы къамисмӕ 16 адӕймаджы. Бынӕттӕ та сты авд. Уыцы бынӕтты хсӕн ис 14 заявкӕ скодтой нӕ районты ома кӕм нӕ фаг кӕны, уыцы ахӕм хорз адӕмтӕ, уыдон сты 14. Уый ацы азӕн. Ног аз дыууын ӕхсӕзӕм азы цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзӕнис, уый та кӕсдзыстӕм. Аз райдиан бӕрӕг уыдзӕни. Мӕнӕ фарст ис Георгимӕ. Георги, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ горӕтгӕрон районы культурӕйы артдзӕсты хицау, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Эр горӕтгӕрон районы ис хохаг хъӕутӕ дӕр, Хъобан, Дӕргъӕвс, Осы хъӕуты культурон цард куыд цӕуы, афтӕ нӕ рауайы ӕмӕ арӕх дӕрддзӕф ран чи фӕкусы, горӕттӕй дард, уыдон ныууадзынц сӕ куыстмӕ, уӕд культурӕйы артдзӕст ӕхгӕд ӕрцӕуы, цӕмӕй дзы чи куыста, уыдон горӕты фылдӕр фӕрӕзтӕ бакусой, фылдӕр гӕнӕнтӕ, чи зоны ма сӕ сӕ курдиат фылдӕр райхӕла, уый тыххӕй дӕр ацӕуынц. Мах республикӕйы та, зӕгъӕм, горӕтгӕрон районы куыд у, кусынц артдзӕсты ӕви уӕззау уавӕры сты? Горӕтгӕрон районы ахӕм хабар разагъта Дӕргъӕвсмӕ Хъобани Хъобан дӕр ӕвзӕр уавӕрӕй йӕхӕдӕг клуб ӕхгӕд у аварийный здание. Ныртӕккӕ кусы, зӕгъгӕ, кусы ӕрмӕстдӕр директори ӕмӕ кусы скъолайы сывӕллӕттимӕ. Ирон сывӕллӕттӕджы ис ахуыр кӕны уыцы скъолайы 12 кӕнӕ 13 сывӕллонджы. Дӕргъӕвсы ныртӕккӕ ис 11 сывӕллон. Мӕ семӕ архайӕн уым дӕр иунӕгӕй директори, уымӕн ӕмӕ иннӕ Ома директор ӕппӕт хӕстӕ ӕххӕст кӕны, разамонӕг дӕр у, хъыгагӕн нӕ, фӕлӕ фӕндырӕй дӕр цы ахуыр кӕны, кафын дӕр цы ахуыр кӕны, афтӕ уайы? Ахуыр кӕны театралон жанры дӕр, кафыны дӕр. Директор Дӕргъӕвсы йӕхӕдӕг фӕци училище, искусств Гергиевы училище. Вот кафыныл хореограф ӕмӕ ӕвисы ном уыны кафын дӕр, стӕй кӕмдӕр зарын дӕр, ерын адӕймаг алыхуызон курдиатджын куы уа, уӕд сывӕллӕттӕн дӕр зӕгъын хъӕуы амонын. Стӕй ма уымӕй уӕлдай ма нӕ районтӕй, районы хъӕутӕ, быдыры хъӕутӕй афтӕ зӕгъӕм, фӕсарӕн специалисттӕ, методисттӕ, цӕмӕй сын ӕххуыс кӕной сӕ куысты фӕдыл. Ирманы хӕххон хъӕуты кой скодтай, фӕлӕ зӕгъӕм Кӕрдзыны хъӕуы талады уыцы Мӕ зӕрдӕ римын ма риссын, Кӕрдзыны хъӕуы клуб нӕ Казбек дӕр зоны, уый тыххӕй ӕмӕ рагӕй кӕлӕддзаг у, кӕд хохаг хъӕу нӕ, уӕддӕр рагӕй кӕнинаг у, мӕ дзы кусы ӕрмӕстдӕр кӕд нӕ рӕдыйнот, кӕд рӕдыйнот мын бахатыр кӕнут, фӕлӕ Плиты Альбина ӕмӕ диссаджы сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кӕны алы конкурстӕм дӕр. Фӕлӕ мӕм цавӕр фарст мӕм ис, зӕгъӕм, ахӕм адӕм, куыд Плиты Альбина, стӕй ма ӕндӕр адӕм мӕнӕ кӕй кой кодта, ома директор дӕр у, алывӕрсыг дӕсныйӕдтӕ дӕр амоны. Ер уыдон сӕудӕй арт цӕгъдынц ӕмӕ кусынц. Зӕгъӕм, чидӕр мӕнӕ хер райста диплом, кӕннод та йын куыст нӕй, фӕлӕ йӕм ис ахӕм диплом, мӕ конкурс рамбылдта мазд, мӕ милуан дӕр райста. Уӕд уый куыд раст уай? Чидӕр йӕ удӕй арт цӕгъды, чидӕр та уӕддӕр милуан. Ну, ӕз сӕ ныхмӕ нӕ дӕн. Ацы программӕ ууыл арӕзт у, цӕмӕй культурӕйы артдзӕст дӕр рӕза. Фӕлӕ Махӕн нӕ куыст уый нӕу. Гъер ис ахӕм адӕмтӕ, ӕмӕ бирӕ нӕ кусынц, фӕлӕ сын тынг бирӕ ис. Ис ахӕмтӕ, ӕмӕ бон-изӕрмӕ цард-цӕрӕнбонты сау куыст фӕкодтой ӕмӕ сын ницы и, бирӕ сӕм нӕй. Уый дӕр раст нӕу. Ам махмӕ ныртӕккӕ ӕндӕр нӕ темӕ ӕндӕр у ӕмӕ ма нӕ уый фӕнды зӕгъын ӕмӕ ер зӕгъӕм хӕхты хӕхбӕсты цы клубтӕ ис, уым кӕд иу адӕймаджы кусын та дыууӕ сты, уӕд уый цӕмӕй аразгӕ у? Уымӕй аразгӕ ӕмӕ клубмӕ чи цӕуы, уыдоны нымӕц фаг нӕу. Цӕмӕй уыцы единиц цӕуа, уый тыххӕй цалдӕр адӕймаджы хъуамӕ цӕуа клубмӕ ӕмӕ ахуыр кӕна. Цӕмӕй уый нымӕц фылдӕр кӕна, уый тыххӕй та уыцы директор, науӕд уыцы кусӕг абоны бонимӕ хъуамӕ цӕуа, уый дӕр ӕмдзу кӕна ӕмӕ кӕд хӕхты цӕрынц, уӕддӕр сӕм и телефонтӕ, интернет. Абоны бонимӕ ӕмдзу кӕнынц ӕмӕ уыдон дӕр фӕнды, цӕмӕй аивдӕр, хуыздӕр, ӕнцондӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уа. Ацы милуан райсдзӕни, уымӕй уӕлдай ма исдзӕни мызд. Ӕрвылмӕй. Фӕлӕ ма уыимӕ хъуамӕ 5 азы фӕкуса уыцы бынаты. Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг. Науӕд йе хцатӕн йе мбис фӕстӕмӕ ӕздӕхинаг уыдзысты. Зӕгъӕм, афӕдз йеддӕмӕ нӕ бакуыстай цалдӕр мӕйы, уӕддӕр ӕмбис раздӕхдзӕн ӕрмӕстдӕр? Уыцы милуан дихгонд ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ цы бакуыста, уый йын ныууадздзысты, иннӕтӕ фӕстӕмӕ здӕхт ӕрцӕудзысты. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй размӕ дӕр афтӕ мӕнӕ хъӕууон дохтыр кой куы кӕнӕм, уӕд Фыццаг ныхас цыди ӕрыгон, ну, ӕрыгон специалисттыл. Ныр та йӕ бон у мӕ куыстмӕ бацӕуа 100 азы кӕуыл цӕуы, уый дӕр. Кӕд йӕ бон у, уӕд Ногдзинад ахӕм Ногдзинад мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр уый дӕр раст нӕу, фӕлӕ фӕсивӕдимӕ ам уыцы кӕм къамисы раз сӕ гӕххӕттытӕ бавӕрдтой 45 азы чи кусы ӕмӕ чи бакуыста, уыдон дӕр. Хъӕумӕ кусынмӕ чи ацӕуа, уымӕн бафиддзысты иу милуан ӕмбар, ӕмӕ уыдон йӕ бон йӕхи куыд фӕнды, афтӕ схардз кӕндзӕн? Цӕуылдӕриддӕр ӕй фӕнды. Фӕлӕ уым цӕрын дӕр хъӕуы ӕмӕ йын уыцы фатеры, зӕгъӕм, фатер Ӕнӕмӕнг нӕу мӕ уыцы хъӕуы цӕра. Йӕ бон у цӕуын сӕ хӕдзарӕй, нӕ? Мӕ зӕгъӕм, Дӕргъӕвсмӕ куы бацӕуа кусынмӕ, цӕргӕ та кӕны Елхоты, уӕд куыд цӕудзӕнис, уӕд ӕй цӕрын хъӕуы уым. Милуан дӕр ӕви тыххӕй дӕттын, цӕмӕй Цӕмӕй йӕхицӕн фатер самал кӕна. Ам ныхас цӕуы, цӕмӕй нӕ культурӕйы цы кусджытӕ ис, уыдоны цавӕрдӕр хуызы сразӕнгард кӕнӕм. Зӕгъгӕ, сразӕнгард кӕнӕм уый нӕ хицауад Мӕскуыйы. Нӕ ныхас ууыл цӕуы. Августы хъуамӕ къамис ӕрӕмбырд уа ӕмӕ уыцы заявкӕтӕм, уыцы гӕххӕттытӕм ӕркӕса ӕмӕ сбӕрӕг кӕна авд уӕлахиздзауы. Уыцы уӕлахиздзау ӕнӕмӕнг ӕрвыстгонд ӕрцӕудзысты, семӕ гӕххӕттытӕ фыст ӕрцӕудзысты ӕртӕрдыгӕй. Иу кусӕг йӕхӕдӕг, нӕ культурӕйы министрад ӕмӕ кӕдӕм цӕуы? Кӕдӕм цӕуы? Ӕмӕ кӕдӕм цӕуы уыцы авд хъӕуы кӕцы хъӕутӕ сты? Уый цыппар цыппӕрдӕс сты, кӕй хъӕуы кусӕг, ахӕмтӕ. Нырма сӕ нӕма сбӕрӕг кодтат, афтӕ адӕймаджы кӕдӕм цӕуынц, уый? Чи кӕдӕм радта, чи ис афтӕ, ӕмӕ цалдӕр бынат, иу бынатмӕ цалдӕрӕй радтой заявкӕ. Ӕмӕ йӕ чи рамбулдзӕни, куыд уыдзӕни, кӕсдзыстӕм. Ӕмӕ дзы мыййаг цавӕрдӕр конкурсон къӕпхӕнты сӕрты хъӕуы ахизын? Заявкӕ скодтой. Алчидӕр йӕхи тыххӕй ныффыста, цы уӕлахизтӕ йӕм и, цы нтыстытӕ йын ис, чи у, цы у, кӕцӕй у, цавӕр ахуыр адӕм и. Алцӕмӕ дӕр ис балтӕ, сӕрмагонд балтӕ. Къамис ӕрӕмбырд уыдзӕни, банымайдзысты балтӕ ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзысты уыцы авд адӕймаджы. Ӕппӕты фылдӕр бал цӕмӕн дӕттынц? Раст цыма мӕнӕ скъоладзаутӕ сты мӕ фӕлварӕнтӕ дӕттынц. Се ппӕт дӕр ӕмхуызон сты, ома фыццаджыдӕр цӕмӕ кӕсут, уый Ер кӕмӕдӕр ис уӕлдӕр ахуырад, кӕмӕдӕр та нӕ. Кӕмӕ нӕй уӕлдӕр ахуырад, уый къаддӕр баллтӕ райсдзӕни. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цӕгдӕр афтӕ. Ер зӕгъӕм, уӕдӕ Георгий, ды ма нын ӕй радзур, дӕ бон дӕр ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр равдыстам, цавӕр цымыдисаг, цы видеормӕджытӕ нӕм ӕрбарвыстай, уыдон. Ӕмӕ ныртӕккӕ, ер зӕгъӕм, горӕтгӕрон районы культурӕ цы уавӕр ис? Стӕй йыл цӕуыл хъӕуы бакусын ӕмӕ де ргом цӕмӕ аздахдзынӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр хъӕуы бакусын ирынӕй хъӕуы йӕ журы ном нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕвзонг специалист куы рбацӕуы, уӕд ӕй фӕнды фыццаджыдӕр йӕ фарста вӕййы сасу мызд, сасуджы мызд. Хъыгагӕн, алчидӕр ӕй зоны, мызд гыццыл мызд фаг нӕ кӕны. Ирӕн мӕнӕ ног азы фӕстӕ мрот дӕр фӕфылдӕр уыджин, ӕмӕ уыцы фадӕттӕм дӕр ӕркӕсдзыстӕм, нӕ фадӕттӕ дӕр куыд фӕхуыздӕр уыдзысты. Уымӕй уӕлдай ма мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ куыст цӕуы, нӕ куыст архайӕм уӕддӕр уавӕртӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ концерттӕ дӕр аразӕм, фестивальтӕ дӕр аразӕм, мастер-класстӕ дӕр аразӕм, выставкӕ. Нӕ куыст аразӕм афтӕ цыбырӕй. Культурӕйы тыгъдады чи кусы, уыдон хцайы тыххӕй арӕх нӕ фӕдзурынц. Уӕлдайдӕр та интернеты тыгъдады, телеуынынады, ну, ӕргом адӕмы хсӕн. Уымӕн ӕмӕ мах ӕндӕр адӕм стӕм. Махӕн фыццаджы бынаты дӕр фыццаг бынаты ис уды хӕс, цавӕрдӕр бӕрзонд ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ мах уыдоны фӕдыл фӕцӕуӕм. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уавӕртӕ куы фӕхуыздӕр уой, куы фенцондӕр уой, йе клубы, зӕгъгӕ, уадӕнгӕрзтӕй, аппаратурӕ, сценикон ӕгъдауӕй алцыдӕр аивмӕ хорз куы уа, уӕд куыд нӕ кусдзӕни? Кусынмӕ, кусынӕй ма кӕм бафсӕддзӕни? Йӕ мызд фаг куыд уа цӕрыны фаг, уӕд уый бирӕ хуыздӕр у. Ам ма ныхас цӕуы Ныхас ма ууыл цӕуы, ӕмӕ цӕмӕй арӕхдӕр ӕмӕ фылдӕр цӕуой фӕсивӕд. Фӕсивӕд та сӕхи кӕдӕм лвасынц хӕстӕгдӕр? абоны бонмӕ. Иу хатт афтӕ фехъуыстон, культурӕйы къабазы кусӕг, дам, хъуамӕ иу гыццыл хормаг уа, уый раст у? Кӕддӕр ӕвӕццӕгӕн рост уыди. Уӕвгӕ абон бынтон рӕстӕджытӕ сты. Ахӕм хъуыдытӕ никӕмӕуал и. Стӕй афтӕ дӕр ничиуал дзуры. Ӕххормагӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, абон хормаг ничи у. Ӕппындӕр ничи, стӕй уымӕн уӕвӕн нӕй. Стӕй, дам, Нӕ цивилизаци тынг фӕивта. Фӕивта рӕстӕг. Абон нӕ сӕйраг нысан у, хормагӕй дӕр нӕ тӕрсӕм, ницӕмӕй тӕрсӕм. Мӕнӕ ацы тӕвдтӕн дӕр кӕм быхсӕм, ма цы кӕнӕм дӕр. Нӕ сӕйраг Техникӕ нын ӕххуыс кӕны. Нӕ сӕйраг нысан уый у, ӕмӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ, кӕд бӕрзонд ныхӕстӕ сты, уӕддӕр уый сӕйраг нысан у се ппӕтӕн дӕр. Районтӕн дӕр, горӕттӕн дӕр, цыфӕнды адӕмӕн цы хӕзна нын ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ, уыцы хӕзна исты хуызы уыцы фӕсивӕды зӕрдӕтӕ ныссадзын ӕмӕ цӕмӕй уым цӕра. Уым зарӕг дӕр, аргъӕуттӕ дӕр, кадджытӕ дӕр, кафын дӕр, радзырдтӕ, химбарынад, хидарынад ӕмӕ афтӕ дӕр. Ӕрма фӕзӕгъынц афтӕ, амондджын дам уыцы адӕймаг у, ӕмӕ куыст, йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн цӕуы, ӕмӕ йын хца дӕр кӕм бафидынц, зӕгъгӕ. Йе сымах амондджын стут, уӕ куыст уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Уыцы кусиккой. Махмӕ мах ӕндӕр адӕм стӕм. Махӕн нӕ категори, нӕ амонды категори ӕндӕр у. Кӕд пайда исты пайда фӕдӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕн, дӕ ныййарджытӕн, дӕ хиуӕттӕн, дӕ къабӕзтӕн, дӕ куыстуаты, уӕд амонд, уӕд амонды ӕнкъарӕнтӕ ис. Кӕд нӕ, уӕд та Хуыцауӕн табу мын ӕй, сынӕм йӕ уыдоныл дзӕбӕхӕй тайӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Георгий куы базары, уӕд уый дӕр амонд у. Стыр амонд. Зӕрдӕ Ӕмӕ ды дӕр куы базарыс, Георгий дӕр куы базары, уӕд махӕл дӕр айдӕй мӕ базыртӕ разайы, мӕ нӕм цавӕрдӕр уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны, нӕ? Мах дӕр аивадон адӕм не стӕм. Чи зоны, ныртӕккӕ телевизормӕ кӕстӕ зӕгъдзысты, мал сӕ фӕрсут, фӕлтау азарӕнт, фӕлӕ абон нӕ программӕйы зард нӕй, нӕ? Иу ныхасӕй, хъӕуон хъӕутӕм цы культурӕйы къабазы кусджытӕ цӕуы, уыдон августы кӕронмӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Дарддӕр сентябры райдайӕн бафысдзысты уыцы бардзырдтӕ, уыцы гӕххӕттытӕ ӕмӕ та нӕм уыдзӕни махӕн сымахимӕ фадат фембӕлынмӕ ӕмӕ уыцы хъӕбатырты тыххӕй радзурын. Ӕхсызгонӕй, тынг ӕхсызгонӕй стыр бузныг уын. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм, раст мӕнӕ гъер рекламӕмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, афтӕ. Реклама дзы ис? Реклама дзы ис. Уметь дружить. Никогда не проигрывать. Покорять вершины. И всегда приходить на помощь. Преодолевать и не бояться показать свои чувства. Это делает нас теми, кто мы есть. Элф безалкогольный. Кто, если не мы? Клиника пересадки волос GG Med Владикавказ решает проблему облысения без боли за один день. GG Med. Опытные специалисты, пожизненная гарантия и бесплатная консультация. Клиника пересадки волос GG Med Владикавказ. Дзержинского, 61. Звоните 40 36 00. Скидка на лазерную коррекцию зрения 15%. 33 33 22. На пути к цели часто возникают сомнения, но новый опыт и впечатления нужны как воздух, как вода. ТБАУ. Энергия, рожденная в горах. Рыбный маркет «Океан». Океан рыбы, икры и морепродуктов. Маркуса 40. Гъей, зӕгъ-ма, искуы фехъуыстай уый, ӕмӕ хӕдзарон фос сӕ бартыл стох кодтой? Уый та дын ног диссаг, Лада. Куыд акӕнынц, ома, рахӕсс мын хъӕбӕрхор, надхор мӕ хъӕуы, кӕнӕ абон хизынмӕ нӕ цӕуын, скъӕты дӕр мӕ хорз у, зӕгъгӕ? О, афтӕ куыддӕр, фӕлӕ дзы скъӕты кой нӕ уыд. Цыбыр дзырдӕй, Польшӕйы стурты ластой ӕргӕвдынмӕ. Фӕлӕ дзы иу хъуг уый фембӕрста. Йӕ удӕн афтӕ фӕтарст ӕмӕ машинӕйӕ рагӕпп кодта. Сӕрибардзинады йын цы быру хицӕн кодта сӕрибардзинадӕй, уымӕ йӕ сыкъаджын ных сарӕзта. Иу цӕфы фӕстӕ забор базгъӕлӕнтӕ. Йӕ хицау Хъуджы ӕрцахсынмӕ хъавыд ӕмӕ уымӕн та йӕ къух ӕрбасаста. Цӕрӕгой куы федта, уӕд йӕ цӕст цадыл ӕрхӕцыд ӕмӕ уӕртӕ мӕ ирвӕзынгӕнӕг, зӕгъгӕ, доны йӕхи басхуыста, афтӕмӕй сакъадахмӕ баленк кодта. Ома сын бамбарын кодта, ӕз нырма фаг нӕ фӕцардтӕн ӕмӕ разы нӕ дӕн, цӕмӕй мын мӕ дзидзайы котлеттӕ скӕной, уый Лада. Хъус диссӕгтӕ нырма разӕй сты. Ӕнӕхъӕн къуыри йӕ хицау архайдта ӕрцахсыныл, суанг ма ветеринартӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты кусӕндоны уӕнгтӕм дӕр фӕдзырдтой. Фӕлӕ та-иу сӕ хъуг цӕхджын сайд акодта, иннӕ былгӕронмӕ-иу аленк кӕнгӕйӕ. Ӕппынфӕстаг йӕ хицау басаст ӕмӕ бӕлӕгъыл райдыдта холлаг ласын. Ныфсхаст хъуджы кой айхъуыст ӕмӕ йӕ Польшӕйы политиктӕй иу, Павел Кукиз, балхӕдта. Адӕмӕн хъуг ӕцӕг фӕзминаг сси. Фыстой, зӕгъгӕ, дам, мах нӕ бартыл афтӕ куы дзуриккам, уӕд нӕ бӕстӕ бӕллиццагдӕр уаид. Эллада, ӕз дын зӕгъын, уыцы хъуг мӕнӕ ирон аргъауы йе нӕзондӕй цы теуа фесӕфт, раст уымӕн ахуыргӕнӕгӕн бӕззыдаид. Фӕлӕ дын ӕрсер иу цымыдисаг цау радзурдзынӕн. Голландиаг хъуг Гермиен дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрста йӕ фӕстаг бонтӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц, уый. Бавдӕлд ӕмӕ та уый хъӕдмӕ алыгъд, фӕцис дзы мӕймӕрдӕг, цалынмӕ йын бынӕттон цӕрджытӕ ӕхца нӕ рӕмбырд кодтой ӕмӕ йӕ сӕрмагонд ранмӕ нӕ арвыстой, уӕдмӕ. Замманай ӕнӕрцӕф хъуццытӕ ладӕг куыдтӕм кӕсы, афтӕ нӕ уыд? Хо, кӕнӕ сӕрибар, кӕнӕ мӕлӕт, уӕллӕй нӕ, афтӕ. Дарддӕры хабӕрттӕм Фӕлӕ уӕздандӕр чи у, нӕхи уыцы стурвосмӕ раздӕхӕм. Ӕй, дӕ хъуыдымӕ йӕ кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иу-дыууӕ азы размӕ Рахизфарсы районы Беслӕны цӕрджыты ӕнӕхицау фосы сӕрмагонд бынатмӕ тӕрын ӕмӕ сын уым дарын куы сфӕнд кодтой, уӕд Хуыцау. Куыннӕ ма хъуыды кӕн, уымӕн ӕмӕ уый хорз хъуыды уыд, уымӕн ӕмӕ фосӕн уӕлдай нӕу холлаг кӕм ары, уый суанг ма-иу Беслӕны сӕйраг уынгты бырондӕттӕ дӕр сфӕйлыдтой. Кӕд мыййаг уыдон дӕр ахӕм хуызы сӕ бартыл тох кодтой, ома нын нӕ хизӕнуӕттӕ суӕгъд кӕнут, зӕгъгӕ, фӕлӕ фосы ӕвзаг нырма ӕххӕстӕй ничи зоны. Уӕддӕр Рахизфарсы районы фӕлварӕнӕй цы рауад, уый базонын ӕвзӕр нӕ уаид. Уымӕ гӕсгӕ айзӕр нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Беслӕны администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хайады хицауы хӕдивӕг Едзиты Батрадз ӕмӕ дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз, Батрадз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ацы фӕлтӕрддзинад куы райдыдта царды ӕххӕст кӕнын, уӕддӕр нӕм уыдтӕ уазӕгуаты ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, дыууӕ азы рацыд, нӕ рӕдийын? Ӕмӕ цы аивта, куыддӕр адӕмы зондахаст фӕивта, сӕ фос уадзынц ма афтӕ хибарӕй? Нӕ куыст бирӕ пайда ӕрхаста, уый мах райдтам 2002 ӕртыккӕгӕм азы ермӕ, кӕфтмӕ октябрь месяц, ермӕ кусын райдтам. Ӕмӕ мӕнӕ цы мадзӕлттӕ кӕнӕм, уыдон бирӕ пайда ӕрхастой, адӕмӕн сӕ бӕрндзинад фӕфылдӕр и. Уый тыххӕй мӕ никӕйуал фӕнды ивар фидын. Фос куы рцахсӕм, уӕд ӕй батӕрӕм. Уымӕй размӕ дӕр ӕй куыд дзырдтам, афтӕ бынат бацӕттӕ кодтам, уым фермӕйы хицаумӕ баныхас кодтам ӕмӕ сын хицӕн бынат бацӕттӕ кодтам. Ӕмӕ фосы хицау куы ӕрбацӕуы, уӕд цалынмӕ ивар нӕ бафида, уый дӕр мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны закъонмӕ гӕсгӕ закон об административной ответственности об отдельных видах правонарушения 500 сомӕй 1000 соммӕ, стӕй ма фосмӕ дӕр зилын нӕ хъӕуы, уый дӕр, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу 2500 соммӕ хӕстӕг. Уыцы хца куы бафидод йӕ фос ратӕры. Уый шутка, мамӕ, зӕгъӕм, дыгуртӕ уӕдта фылдӕр Уӕдта фылдӕр, уӕдӕ ӕмӕ уыцы хца фидын дӕр никӕй фӕнды, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу гыццыл ахъуыды кодтой ӕмӕ загътой, махӕн ӕнцондӕр уыдзӕн нӕ фосмӕ зилын ӕхца фидыны бӕсты. Ӕмӕ уыцы хабары мидӕг тынг баххуыс кодта ӕмӕ раздӕр цас фос хызти уынгты, тынг бирӕ фӕкъаддӕр сты. Раздзинад тыххӕй зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ 100% уыцы фарста конд не рцыдис, уӕддӕр ма дзы иуӕй-иугай фӕзыны, зӕгъгӕ, фӕлӕ раздӕр куыд уыди, афтӕ нал. Уымӕй хуыздӕр ма ис, кӕд хъуыддаг размӕ цӕуы ӕмӕ дзы исты ивддзинӕдтӕ цӕуы. Ӕмӕ гъер мӕнӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ мӕхӕдӕг дӕр бирӕ хӕттыты фенын, зӕгъӕм, бирӕтӕ бирӕ фос кӕмӕ ис, уыдон, уыдонӕн ис фыййӕуттӕ, нӕ? Гъер уыдоны ӕххуысӕй дӕр кӕмдӕр ӕнцондӕр у фӕндагмӕ, цӕмӕй фос ма хизой ӕмӕ брондӕттӕм дӕр ма цой. Гъер уыцы хъуыддаг та Беслӕныхъӕуы куыд у? Ома бирӕтӕм ис фыййӕуттӕ, зӕгъӕм, цӕмӕй сӕ фосмӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ бирӕ фос кӕмӕй уыдоны кой кӕн. Уый дӕр у, уый дӕр йӕ хабар мыстмӕ цӕуы. Тӕккӕ уыйас дӕр нӕ фидынц, ӕмӕ бирӕтӕ раздӕр нӕ кӕнынц. Мӕнмӕ та афтӕ фӕкаст, цыма фыййӕуттӕм фылдӕр у сӕ мызд. Уӕддӕр Фыййӕуттӕ но, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕ фос куы нӕ уой, уӕд уӕд сын Ердӕ фосы хицау куы айтын зынаргъ уайдзӕнис. Быдырмӕ сӕ ратӕрынц, вӕййы афтӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг фосом фӕхизынц, сто сӕм изӕр ацӕуынц ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ ӕрбатӕрынц. Хатыркӕ, фӕлӕ ма Беслӕн быдыртӕ ис, кӕдӕм сӕ атӕрой, уый? Ис ма дзы, гыццыл, гыццыл фадат ма дзы ис. Беслӕны хъӕуы бирӕ зӕхх нӕ баззадис, фӕлӕ уӕддӕр ма дзы афтӕ гыццыл фадат баззадис. Мӕнӕ йӕ, зӕгъӕм, медицинон центр кӕм и, уый гыццыл дӕлдӕр куы акӕсай, цас быдыри ныр уым дӕр сабыргай райдыдтой кӕнын хӕдзӕрттӕ, бирӕ Мо ӕрмӕст Рахизфарсы районы фарста нӕу, уый у бирӕ районты фарста, уый тыххӕй ӕмӕ зӕххытӕ кадавардӕр кӕнынц, ныртӕккӕ ма фӕндӕгтӕ дӕр уӕрӕхдӕр кӕнынц ӕмӕ бирӕ быдыртӕ та уымӕй фӕкъаддӕр сты ӕмӕ сыл фӕндӕгтӕ ацыдис. Цыбыр ныхасӕй, цард размӕ цӕуы ӕмӕ... Цард размӕ цӕуы ӕмӕ хъуамӕ адӕм дӕр ӕмбарой, мах дӕр семӕ ома сӕ ныхмӕ нӕ цӕуӕм, фӕлӕ дӕр хъуамӕ ӕмбарой, горӕты сахары мидӕг чи цӕры ӕмӕ фос бирӕ дарын кӕм фӕнды, ахӕм фадатмӕ уавӕртӕ нӕ хъуамӕ адӕймаг ахъуыды кӕна, кӕд мӕ фӕнды фос куыст кӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йемӕ хъӕумӕ кӕдӕмдӕр рацӕуын хъӕуы, фадатмӕ уавӕртӕ фос хизӕн быдыртӕ бынӕттӕ кӕм и, уырдӕм. Умахиру, дӕумӕ гӕсгӕ Батрадз, Ирӕн нӕй фадат ацӕуын хъӕумӕ, нӕ зӕгъӕм, йӕ хохмӕ, йӕ хъӕумӕ, цӕмӕй йӕ фос уым уой, уӕд гъер афтӕ нӕ уайы ӕмӕ иуырдыгӕй афтӕ дзурӕм, фос фылдӕр цӕуын нӕ кӕнынц, хъӕууон хӕдзарад хъуамӕ рӕза ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд кӕд быдыртӕ къаддӕр кӕнынц ӕмӕ дзы хӕдзӕрттӕ кӕнӕ бирӕуӕладзыгон ӕнӕуи хӕдзӕрттӕ дӕр, уӕд уыцы адӕймагӕн та цы кӕнгӕ у? Дӕумӕ гӕсгӕ ома дӕхи цӕстӕнгас цавӕр уыдзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бон у мӕн афтӕ хи хӕдзары мидӕг дыууӕ, ӕртӕ стуры бабӕттын нӕ, стыр фос кой нӕ кӕнӕм ӕртӕккӕ, фӕлӕ уымӕй фылдӕр закъонмӕ дӕр ӕргӕсгӕ мӕнӕ дӕ бирӕ дарын куы фӕнда, уӕд нӕ иумӕ уӕвӕн нӕй горӕты мидӕг. Горӕты уӕд хъуамӕ хъӕуты кӕд дӕ фӕнда, уӕд дӕ хъӕумӕ цӕуын хъӕуы, уӕдӕ. Уӕвгӕ та ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хи хӕдзары фос чи дары, уыцы адӕмы нымӕц къаддӕр кӕны. Уӕвгӕ бахатыр кӕ, ӕмбарынӕй уыдон бынтон дӕ фарстытӕ не сты, уый тыххӕй ӕмӕ ды дӕ цӕрӕн уӕд коммуналон хӕдзарады хайады кусӕг, фӕлӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхӕм. Абон мӕнӕ гъер цы цы бынат скодтат, дзӕгъӕлӕй цы фос фӕхизы, уырдӕм ма искӕй батӕрут, вӕййы ма? Иуӕй хатт ма вӕййы ӕмӕ ну, ӕмбарын ӕй хъӕуы иу боны куыст нӕу, стӕй цыбыр рӕстӕг ӕмӕ дӕр уыцы фарста не сцалцӕг кӕндзынӕ. Алы бон кусын хъӕуы, алы бон цӕмӕй зоной. Абон дӕ фос куы рауадзай райсомӕй, мӕ кӕм хизой бӕрӕг куы нӕ уӕд дын ӕрцахсдзысты. Ӕмӕ канд администрацийы куыст дӕр нӕ, фӕлӕ цӕрджытӕ дӕр уыдон куы фенынц, уӕд фӕхабар кӕнынц. Ӕмӕ мах дӕр нӕ куыст кӕнӕм, афтӕмӕй нӕ уавӕртӕ ӕмӕ нӕ дзӕгъӕл фосимӕ бонӕй-бонмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц. Ма сын цавӕр мадзӕлттӕ аразут? Зӕгъӕм, мӕн дӕхӕдӕг куы загътай, ӕрцахсут? Ӕрцахсӕм ӕй ӕмӕ батӕрӕм, уымӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕм зилынц, ома фос фос уӕддӕр ма. Суанг ма ветеринарон ӕххуыс дӕр дзы бакӕнынц. Уӕдӕ куыддӕриддӕр цыдӕр ӕмбӕлы, афтӕмӕй ӕппындӕр ницы цух вӕййы хойрагӕй дӕр, донӕй дӕр. Ма цалынмӕ ивар нӕ бафида, уӕдмӕ уыдзӕн сӕрмагонд бынаты. Ӕндӕр уӕвӕн нӕй. Ма зӕгъӕм, нӕ разындис уыцы рӕстӕг махӕм адӕймаг, кӕцы йӕ фос нал хъӕуы кӕны. Уыдон дарддӕр хъуыды кӕндзыстӕм, уӕдӕ куыд. Уӕхӕдӕг администрацийы пайдайӕн. Уӕдӕ кӕд хицау нӕ разына, уӕд дарддӕр закъонмӕ гӕсгӕ хабар кӕндзыстӕм. Уӕвгӕ та арӕх вӕййы афтӕ, цӕмӕ гӕсгӕ загътон, ома хатгай хицау нал басӕтты, зӕгъгӕ, изӕрыгон фос куы рацӕуынц фӕндагмӕ, Беслӕны уылты дӕр федералон трассӕ цӕуы, уӕд фосы аххосӕй, зӕгъӕм, фыдбылыз куы рцӕуы, уӕд ыл йӕ хицау нал басӕтты. Ныр ахӕм цаутӕ уыдис районы дӕр. Фӕстаг рӕстӕг разӕгъгӕ махмӕ нӕ кӕд кӕд ӕндӕр это уыдис хъӕуты мидӕг ӕви махмӕ Беслӕныхъӕу ахӕм хабар фӕстаг рӕстӕг нӕ уыдис. Уымӕй хуыздӕр ма цы Ир абон дзурӕм Еросы ахсджиаг фарстайыл, фӕлӕ гъер раздӕры рӕстӕгимӕ абаргӕйӕ та бынтон ахӕм ӕвзӕр нӕ уыд нӕ хабар? Иу раздӕр бынтон афтӕ дзырд нӕ цыд ацы фарстатыл дӕр. Мӕнӕ тӕккӕ мӕнӕ ацы мадзӕлттӕн уымӕй дӕр ма баххуыс кодтой ӕмӕ мах базыдтам уыцы фосы хицӕуттӕ чи сты ӕмӕ семӕ ныхас кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр у ныххуыс у ныртӕккӕ фосыл вӕрынц гаккӕй зӕгъон, ве куыд зӕгъон, ӕмӕ йӕ интернетмӕ бахӕссынц ӕмӕ ома цы нысаныл сӕвӕрынц, уымӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кӕны, чи у йӕ хицау, суанг цы низтӕм уыдис, кӕд райгуырдис, цавӕр прививкӕтӕ йын скодтой. Прививкӕтӕ сыл ӕвӕрынц, уыдон. Ӕмӕ уыдонӕн ӕххуыс, уыдонӕн ӕххуыс не сты, уӕд рӕвдздӕр хицау ссарын. Ӕмӕ сӕ базыдтам. Базыдтам, кӕй фос уыдис, афтӕ уӕд дзӕгъӕл это чи кодта, уынгты рацы-бацы, уыдон сӕ хицӕутты базыдтам. Афтӕ хабар нал уӕд. Стӕй фос дӕр мӕн ӕрдӕбон дзӕгъӕл загътам, сӕ бартыл дзурын райдыдтой. Ӕмӕ нӕ цымыдисаг хъусынгӕнинаг цӕмӕ расайдта, уый федтам. Бузныг дын, стыр бузныг. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ Беслӕны уынгтӕ райдзастӕй райдзастдӕр кӕй кӕндзысты, фос дзӕгъӕл цыд кӕй нӕ кӕндзысты, сӕ хицӕутты дзух кӕй хъӕудзысты, стӕй уым уӕддӕр фосӕн хизӕн бынӕттӕ кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Кусӕм, уӕд се ппӕт пайдайы дӕр кусӕм. Кӕд ма дӕхи исты зӕгъын фӕнды, нӕ телевизормӕ кӕсын дӕ хорзӕхӕй? Зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ Беслӕныхъӕуы цӕрджытӕн се ппӕт цардамонд домбайӕ арфӕгонд уӕнт ӕмӕ иумӕйагӕй архайӕм, цӕмӕй нӕ гыццыл хӕдзар уой дӕр нӕ гыццыл хӕдзар у, нӕ гыццыл хӕдзар хуыздӕрӕй-хуыздӕр куыд кӕна, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон куыд уой, афтӕ. Се ппӕт цардамонд дӕр домбайӕ, сымахӕн та стыр бузныг. Стыр бузныг дын. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ ма уыдзӕнис фембӕлдтытӕ. Ныр та, Аида. Реклама. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрӕфы районы Махческы скъолайы бындурыл йӕ дуӕрттӕ байгом кодта фӕсивӕдон лагерь «Фидӕн». 18 боны дӕргъы дзы ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ Ирыстоны рӕсугъддӕр кӕмттӕй иуы ӕрвитдзысты сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ. Аивадон дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, хъӕзтытӕ, хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм нӕй, ахӕм чысыл скъолайы Уӕрӕсейы фыццаг хатт кусы егъау лагерь. Цы ногдзинӕдтӕ ма сӕм ис, уый тыххӕй дзурӕм нӕ уазӕг, республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны директор Хъӕцмӕзты Германимӕ. Дӕ хорз, Герман. Дӕ хорз. Кӕнӕм ӕрбацыдтӕуй. Герман фыццаг хатт аздыстут ахӕм балцы сывӕллӕттимӕ? Скъолайы бӕсты, скъолайы бынаты улӕфӕн бынат кӕй скодтам, уый. О, куыд загътат, раст загътат, Уырысы у фыццаг хатт афтӕ кӕнӕм, ӕмӕ малокомплектный скъола кӕй хонынц, уымӕй сарӕзтам сывӕллӕттӕн улӕфӕн бынат. Ома сӕрды бонты? Сӕрды, о. Ӕртӕ мӕйы дӕргъы сывӕллӕттӕ улӕфынц. Но махӕн ацы аз рауадис ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дыууӕ потокы уыдзӕнис августы кӕронмӕ улӕфдзысты сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ иннӕ аз кӕд хорз у алцыдӕр, уӕд та фыццаг мӕйӕ ӕртӕ мӕйы дӕргъы улӕфдзысты сывӕллӕттӕ Махческы. Уыдон сты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанмӕ цы хъомылгӕнинӕгтӕ цӕуынц, уыдон ӕви куыд сӕ ӕмбырд кодтат? Уыдонӕй дӕр дзы ис галуанмӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуы, фӕлӕ нӕуый та сты ӕнӕхъӕн республикӕйы ӕмбырд сывӕллӕттӕ Минтруд чи у, зӕгъгӕ, уыдон ӕрӕмбырд кодта сывӕллӕттӕ. Уым сты сӕ фадат зын кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонты хсӕн и, хӕсты цы ныййарджытӕй, уыдоны сывӕллӕттӕ мӕ иуылдӕр сты Ермахческы улӕфынц, кӕй зӕгъын хъӕуы, тынг хорз сывӕллӕттӕ сты. Тарстыстӕм, зӕгъгӕ, зын сывӕллӕттӕ куы уой, фӕлӕ иуылдӕр сты сабыр, ӕмбаргӕ сывӕллӕттӕ. О, алцыдӕр ӕмбарынц, сӕ сӕргълӕуджытӕ сын цы зӕгъынц, уыдон уайтагъд аразынц. Мӕ тынг ӕхсызгон мын у, мӕ абон Махческӕ ахӕм сывӕллӕттӕ кӕй у, уый. Мӕрдзи саивадон дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, хъӕзтытӕ, хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, уыдон афтӕ нӕ сӕрмагондӕй куы дзурӕм, уӕд фӕлӕ йӕ бындурондӕр стӕй бӕлвырддӕр сыл куы аныхас кӕнӕм, уӕд цавӕртӕ сты, зӕгъӕм, Ну, фыццаг дӕргъы балцы цӕуынц. Ер уже уыдысты башня Бесаловых, уырдӕм сын уыди фыццаг цыд. Мӕ ма сын уыдзӕни 700 комы. Ӕхсӕрдзӕнтӕм дӕр цӕуынц? О, о. Дарддӕр аргъӕуттӕ ӕвӕрдзысты сценкӕтӕ, стӕй дарддӕр уыдзӕнис мӕнӕ полингвалон проект нӕм ис, нӕ министрадӕй сарӕзта, ӕмӕ цыдӕр бонтӕ дзурынц афтиддӕр ирон ӕвзагыл, цыдӕр бонтӕ уырыссаг ӕвзагыл, ӕмӕ кӕд рауайа, уӕд англисаг ӕвзагыл дӕр дзурдзысты. Уый ахӕм мадзал дзы ис. Дарддӕр театр мод, зӕгъгӕ, чи у, уый дӕр дзы араздзысты. Мӕ ма бирӕ-бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ. Стӕй гыццыл дзы мӕнӕ аграрон направлени дӕр скодтам. Скъолайы цур ис мыдыбындзтӕ дӕр иу лӕг. Мӕ нын уый дӕр бар радта, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уымӕ цӕуой, ма ахуыр кӕной, куыд хъӕуы мыдыбындзимӕ архайын, мыд куыд исын хъӕуы. Иннӕ цӕрджытӕм та ис гогызтӕ. Уыдон дӕр сын ӕвдисынц, куыд сӕм кӕсын хъӕуы. Иннӕ сыхӕгтӕ та фос дарынц, уыдонимӕ дӕр ныхасгонд стӕм, мӕ сывӕллӕттӕн ӕвдисдзысты, куыд сӕм кӕсын хъӕуы. Нӕхъӕнӕй куы райсӕм, уӕд нӕхъӕн хъӕу нӕ цуры ӕрлӕууыдис ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц. Уымӕй сын стыр бузныг, кӕй фыццаг бонӕй мӕ ӕнхъӕлдӕн кӕронмӕ уыдзысты нӕ цуры мӕ нын ӕххуыс кӕндзысты. Скъолайы цур уӕхӕдӕг цӕхӕрадонӕн бындур нӕ сӕвӕрдтат, картоф ныссагътай, Рӕстӕг, рӕстӕг, нӕ, рӕстӕг ацыдис, картоф садзынӕн уымӕн Картоф къахӕм слӕууой. Иннӕ аз-иу рагацау хи бацӕттӕ кодтой скъолайы цур цӕхӕрадон скӕн, цӕмӕй хи сӕхӕдӕг цы продукци афтӕ зӕгъӕм рзайын кӕной, уыдонӕй хӕринаг кӕнат. Ӕмӕ гъер ӕнӕуи та ацы ахуыртӕ иумӕйагӕй программӕ кӕй схонӕм, чи бацӕттӕ кӕны? Уый у сывӕллӕтты галуаны цы кусджытӕй, уыдон сӕхӕдӕг арӕзтой. Ер июнӕй дыууӕ мӕйы рӕстӕджы та нӕхи галуаны уыдысты, сывӕллӕттӕ дӕр улӕфыдысты. 450 сывӕллоны баулӕфыд дыууӕ мӕймӕ. Ӕмӕ уым цы программӕ уый хӕхтӕм дӕр ахастам. Ӕмӕ ер цыдӕриддӕр ис, уый нӕ кусджытӕ аразынц, уымӕн ӕмӕ нӕм ис методисттӕ, педагог-организатортӕ, вожатыйтӕ, иумӕ ӕрбадынц, архайынц. Ӕмӕ хуыздӕр цыдӕриддӕр рауадис цалдӕр азмӕ гӕсгӕ, уыдон ныр сывӕллӕттимӕ аразынц. Хъазтизӕртӕ дӕр саразут? Ер кӕд нӕ рӕдийын, уӕд сабаты сын уыдис, арт дӕр скодтой, гитарӕ ӕрбахастой. Мӕ лӕппутӕй чидӕр галуаны нӕм чи ахуыр кӕны, уыдон ныртӕккӕ Махческы сты ӕмӕ зарджытӕ дӕр кодтой, аргъӕуттӕ дӕр дзырдтой, ну, цыдӕртӕ уайы. Ома, бирӕ азты сӕм цы ӕнкъарӕнтӕ баззайдзӕн сӕ зӕрдӕйы, ахӕм куыст кӕнут, нӕ? О, о. Герман, куыд нӕ рӕдийын, уӕд ды нырма бирӕ азты нӕ кусыс нӕ ацы галуаны? Кӕд нӕ рӕдийын, цал азы? Цыппӕрӕм аз. Цыппӕрӕм. Уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бынтон ахӕм рагӕй дзы нӕ кусыс. Ды куыд ӕрыгон адӕймаг, афтӕмӕй ӕрлӕууыдтӕ бӕрнон бынаты. Гъер, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг рӕстӕг дӕр дын кӕмдӕр зындӕр уыдис, нӕ? Куыннӕ уыдаид. Стӕй мах цы цалдӕр хатты уыдыстӕм ӕрмӕг исынмӕ, ӕмӕ куыд бафиппайдтон, афтӕмӕй дзы бирӕ куыст ис, минут дӕр нӕй фезмӕлӕн, рацӕуӕн, ну, афтӕ вӕййы мӕ кӕмдӕр дӕ кӕд фӕнды, уӕддӕр фылдӕр рӕстӕг арвитын, уӕддӕр нӕ рауайы. Гъер дӕхимӕ гӕсгӕ ӕнцон дын у уыцы бынаты, стӕй мӕнӕ цы зындзинӕдтӕ фӕзыны ӕрыгон адӕймагмӕ ахӕм бӕрнон бынаты, уыдонимӕ та куыд, сӕ сӕрты куыд хизыс уыцы зындзинӕдтӕ? Ну, фыццаг дӕргъы зындзинад нал ис, уымӕн ӕмӕ нӕ ремонт фӕцис. Фӕцис нӕ ремонт, ӕртӕ азы дӕргъы уыдис ремонт ӕмӕ скодтой. Иуылдӕр рацыдыстӕм уырдӕм, цыдӕриддӕр нӕм ахуырдзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ уыдис, иуылдӕр ныр сты галуаны. Мӕ зындзинад ног бынатмӕ куы рцӕуы адӕймаг, уӕд алы хатт дӕр ын зын вӕййы, адӕмӕн адӕмимӕ куыд кусдзӕни, куыдӕй ӕмбардзысты. Ӕмбардзысты. Фӕлӕ галуаны кусы бирӕ хорз ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зондджын кусджытӕ, кӕцы йӕ ӕмбарынц, ӕрыгон адӕймаг ӕрбацыди ӕмӕ йын баххуыс кӕнӕм. Той сӕйрагдӕр у. О, ӕмӕ ӕрлӕудысты мӕ цуры, ӕмӕ мӕ ӕххуыс куы хъуыди, уӕд иуылдӕр уыдысты мӕ цуры. Ома сӕ фӕлтӕрдзинад нӕ бавгъау кодтой. Ӕмӕ йе ремонт дӕр куы фӕцис, йӕ иуылдӕр балӕууыдысты, мӕ цыдӕриддӕр хъуыди, бафснайын, раласын, ныссыгъдӕг кӕнын, иуылдӕр уыдысты уым. Фер зындзинад, зындзинад вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр кусын хъӕуы. Кӕм искӕй бафӕрсдзынӕ, нӕ министрады кусджытӕ дӕр иуылдӕр алы хатт дӕр вӕййынц нӕ цуры, ӕмӕ дын зӕгъдзысты, кӕм хуыздӕр скӕнын хъӕуы, ӕххуыс кӕнынц иуылдӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кусджытӕ фаг кӕны? Галуаны? О, сывӕллӕттимӕ чи кусы? Галуаны фаг кӕнынц. Ӕнӕуи та мӕнӕ цард куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ, ног хайӕдтӕ гом кӕнут? Стӕй хъахъхъӕнут ивгъуыд, ома уый размӕ тынг хъахъхъӕдтой Советон Цӕдисы рӕстӕг цы къӕпхӕнтӕ цыдысты, уыдон. Абон та музей. Абон дӕр афтӕ у. Ер Фыццаг июньмӕ бацӕттӕ байгом кодтам ногӕй музей, цы пионерийы музей чи уыди, уый байгом кодтам. Цыдӕриддӕр нӕм экспонаттӕ уыди, уыдон равдыстам сывӕллӕттӕм, иууылдӕр сты ныр коридоры ӕмӕ кӕйдӕриддӕр фӕнды, йӕ бон ӕрбацӕуа ӕмӕ сӕ фена. Цыдӕриддӕр дзы къӕпхӕнтӕ уыди сывӕллӕттӕн, сӕхи кӕм ахуыр кодтой, уыдон иууылдӕр кусынц. Ногтӕ дӕр сентябрь ӕмӕ гӕсгӕ кӕд рауайа, уӕд гом кӕндзысты гом кӕндзыстӕм ног хайад. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕцӕуой, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ галуаны сывӕллӕттӕ куы улӕфыдысты, уӕд сӕ, куыд фӕдзуры, апробировали ног хайад ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ома, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрыгон адӕймагӕн ӕнцондӕр вӕййы ӕрыгӕтты зондахаст дӕр бамбарын, нӕу ма дӕхицӕй зӕгъын. Ӕмӕ фыццаджыдӕр куы рлӕууыдтӕ уыцы бынаты, уӕд ныронг Цавӕр ивддзинадмӕ дӕ хъус ӕрдардтай? Цы бакӕнон, цы аивон, цӕмӕй мӕнӕ хъуыддаг хорзырдӕм аздӕха, зӕгъгӕ? Ну, афтӕ зӕгъон, мӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ аивтам. Нырма нӕ, уымӕн ӕмӕ цал ӕртӕ мӕйы кусӕм нӕ галуаны. О, ӕмбарӕм ӕй, цалцӕджы фӕстӕ у. Ӕмӕ цыдӕриддӕр ногӕй уа, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кусджытимӕ иумӕ кӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ иу адӕймагӕн Зын у цыдӕриддӕр саразын, фӕлӕ махмӕ йӕ афтӕ ӕмӕ исты хъуыды куы вӕййы кӕмӕдӕриддӕр, уӕд ӕй зӕгъы, ахъуыды йыл кӕнӕм ӕмӕ хуыздӕр куыд уа, афтӕ йӕ скӕндзыстӕм. Герман, рахизӕм та ногӕй лагерьмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, райдыдтат кусын июны мӕйны, афтӕ нӕ загътай ӕртӕ мӕйны? Уый галуаны мидӕг цы уыди лагерь, уый июнӕй райдыдта. Металлурджы та, металлурджы, Махческы та уый мӕнӕ ӕрӕджы райдыдтат, нӕ? Ӕмӕ цал боны фӕуыдзысты ногӕй ма Ӕстӕс боны. Иу поток уыдзӕни ӕстӕс боны. И фӕстӕ сын иннӕтӕ раивдзысты. О, иу бон уыдзӕнис санитарный день кӕй хонынц, ӕмӕ дӕсӕм августы дыккаг поток райдайдзӕн йӕ куыст. Афтӕмӕй дыууӕ фӕлтӕры сывӕллӕттӕ баулӕфдзысты. О, фӕндзай сӕдӕ дзы цӕуы иу потокы, ӕмӕ Фондзсӕдӕ? 50. Фӕндзай. Фӕндзай, фӕндзай. Ӕз ма хъуыды кӕм ӕз ахӕм скъолайы цы уыйбӕрц сывӕллӕттӕ. Скъолатӕ йӕхӕдӕг, ома, ифтонг у хуыссӕнтӕй ӕмӕ ӕндӕр гӕрзтӕй. Уыдон иуылдӕр ӕрбаластам. Скъолайы уыдис партӕтӕ, ну, куыд вӕййы хуымӕтӕг скъола, фӕлӕ цыдӕриддӕр дзы хъуыдис, душевойтӕ, хуыссӕнтӕ, хъӕццултӕ иуылдӕр уыдон ӕрбаластой, галуаны кусджытӕ иуылдӕр ӕрлӕууыдысты мӕ цуры ӕмӕ уыцы куыст бакодтам. Уыцы скъолайы ныронг чи ахуыр кӕны, уыдон не сты уӕ сывӕллӕтты хсӕн? Уыдон дӕр хъӕуы цы сывӕллӕттӕ, уыдон та сты бынтон сыгъзӕрин сывӕллӕттӕ, уымӕн ӕмӕ куы арызтам, куы цӕттӕ кодтам галуан, уӕд иуылдӕр уыдысты нӕ цуры. Гыццылӕй, стырӕй иуылдӕр уыдысты махимӕ ххуыс кодтой ӕмӕ уыдон дӕр ӕртӕккӕ сывӕллӕттимӕ цыдӕриддӕр хъуыддаг аразынц сывӕллӕттимӕ, уыдон дӕр уыдонимӕ вӕййынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ цы сывӕллӕттӕй хъӕуы сывӕллӕттимӕ иумӕ кӕй уыдзысты, Иронау фӕдзурынц? Уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Ӕвзаг дӕр хуыздӕр зондзысты, стӕй лымӕндӕр уыдзысты. Ӕмӕ райсом, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы сывӕллӕттӕ горӕтмӕ куы рцӕуой, уӕд сын уыдзӕнис ӕмбӕлттӕ, ӕмӕ сын ӕнцондӕр уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, горӕты. Стӕй ныртӕккӕ цыма афтӕ нал хицӕн кӕнынц хъӕуккаг сывӕллӕттӕ ӕмӕ горӕты. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст ӕз куы ахуыр кодтон скъолайы, уӕд тынг хицӕн кодтам. Ныртӕккӕ та хъӕуты дӕр цы ногдзинӕдтӕ ис, скъолаты дӕр ног техникӕ, мах рӕстӕджы дӕр уыйас техникӕ нӕ уыд. Ныртӕккӕ скъолаты бирӕ алцыдӕр ис, алцыдӕр ис скъолаты. Ӕрдӕбон афтӕ куы загътай, бынӕттон сывӕллӕттӕн тынг ӕххуыс кодтой, мӕ та ахӕм хъуыды сӕвзӕрд, ӕвӕццӕгӕн цин кодтой, скъола сыхгӕдтой, мӕ сын баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй рӕвдздӕр ӕхгӕд ӕрцӕуа. Стӕй сын цӕуыл адзурой дӕр сын ис, нӕ? Уый ахӕм хъазӕн ныхас нӕ программӕйы кӕрон куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Кӕд ма дӕ исты зӕгъын фӕнды, Герман, дӕ хорзӕхӕй? Ну, ӕрмӕстдӕр ӕвӕццӕгӕн бузныг зӕгъон, районы хицауадӕн кӕцы уыцы бар радта ӕмӕ скъолайы скӕнӕм сывӕллӕттӕ улӕфӕн бынат, скъолайы кусджытӕн уыдон дӕр иуылдӕр уыдысты нӕ уӕлхъус, ӕххуыс кодтой, кӕд ӕмӕ фыццаг рӕстӕджы сӕм афтӕ фӕкаст ӕмӕ хорзӕй ницы уыдзӕнис, фӕлӕ стӕй куы федтой, куыд архайӕм, куыд аразӕм, иуылдӕр ӕрлӕууыдысты нӕ уӕлхъус. Нӕ министрадӕн стыр бузныг, кӕй нын радтой уыцы фадат ӕмӕ саразӕм уыцы скъолайӕ сывӕллӕттӕн улӕфӕн бынат. Ӕмӕ чидӕриддӕр уыди нӕ цуры, уыдонӕн стыр Уӕвгӕ та уыцы хъӕппӕрис уӕхӕдӕг райстат уӕхимӕ, цӕмӕй сывӕллӕтты республикӕйы сывӕллӕтты ӕрӕмбырд кӕнат ӕмӕ цахӕм диссаджы ранмӕ ласат? Уый уыдис иу хъуыды министрадӕн ӕмӕ махӕн иумӕйаг хъуыды. Иумӕйаг хъуыды уыдис. Ӕмӕ ахӕм лагерь, афтӕ зӕгъӕм, нӕ сывӕллӕтты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фидардӕр кӕны физикон ӕгъдауӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Уымӕн ӕмӕ райсомӕй сыстӕн зарядкӕмӕ. Сӕхи цӕттӕ кӕ, уӕдӕ балцы куы цӕуой, уым дӕр хъуамӕ фидар разына. Уырдӕм ныххӕццӕ фӕстӕмӕ рацӕуын дӕр хъӕуы. Ӕмӕ стӕй улӕфынц сыгъдӕг уӕлдӕфӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр ӕххуыс кӕны сывӕллонӕн. Куыд лагеры алы ахӕм бынат дӕр мӕм гӕсгӕ мӕнӕ раздӕр дӕр афтӕ уыди, сӕйрагдӕр дзы вӕййы мӕнӕ фӕткӕвӕрд режим кӕй хонынц, уымӕ уымӕй хуыздӕр цы уа сывӕллонӕн дӕр. Ӕмӕ уӕдӕ ахӕм лагерьтӕ рӕзгӕ фӕлтӕры фидарӕй фидардӕр кӕнынц, рӕвдзӕй рӕвдздӕр, хъаруджынӕй та хъаруджындӕр. Фӕлӕ нӕ эфиры рӕстӕг кӕронмӕ куы фӕхӕццӕ кӕны, уӕд цыма сахаты фӕд дӕр размӕ стырындз вӕййы. Афтӕ у ӕмӕ та ӕрцыд нӕ уазджытӕн. Растдӕр зӕгъгӕ, Германӕн зӕгъын бузныг, стӕй сымахӕн дӕр нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Ныр та эфиры рохтӕ дарддӕр дӕттӕм не мкусджытӕн хабӕртты редакцимӕ ӕмӕ уын зӕгъӕм хӕрзизӕр. Ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.